Dijujui Tuhan i hamuna patupahon na hombar tu paradatonta. Hubereng hami na i angka pahompu on, nga mungkin sugari na boi tor marulaon, ari Sabtu nga boi marpesta tolu halak on na. Jadi di bagasan ni hela do ito, mengkel ma ho, unang on do roham, mengkel ma ho. Ai alana na mangolu on, ndang boi hita guru di hita. Guru di Tuhan i do ngolunta. Jadi porsea ma hamu tu Tuhan i, asa dipasingkop Tuhan pahompu na lima on. Dapot na niluluanna, jumpang na nidioranna di dalan ni pasupasu sian Amanta Debata. Jadi nuaeng pe hela dohot ito, na di bagasan rohami, huboto hami sandiri do sude na dison i. Tangiang ma tagogo tu Tuhan i, tarlumobi ho, tung so adong pe ro sian huta. Boi do songon nidok ni na masa nuaeng, Covid do na mambaen. Jala ulaonta on pe, ala ni Covid do baen na gabe tarlambat, gabe saonari. Jadi ito, sabar ma ho. Martangiang ma ho tu Tuhan i, asa diapuli Tuhan na di bagasan rohami. Jadi, tung songon on pe nuaeng na boi tarpatupa hami di dalan ni ulos sipasahatonnami di hamuna na dua. Tu joloan on, ndang dohononku be tu hamuna na dua, manompi anak on, manompi boru. Manompi parsaulian ma on di hamuna, panggabei parhorasan. Dapot na niluluan ni pahompu na lima on angka na sinirasa ni rohana dipasupasu Tuhan. Horas ma hamu na manguloshon on. Horas ma nang hami hulahulamuna na pasahathon. Songon nidok ni hata pasupasuan ma sipasahatonnami di hamuna. Sahat ma solu, sahat ma tu bonteanna. Nunga dipatupa hamuna be sulangsulang pahompu tu hami hulahulamuna. Leleng ma hamu mangolu, jala sahat ma na sininta ni rohamuna tu panggabeanna. Boti ma. I ma tutu. Ito dohot hamu lae. Napuran tanotano, rangging masiranggongan. Tung songon i pe nuaeng angka pamili sisolhot na padaodao, tondinta ma na masigomgoman. Jadi, di hamu laenami dohot ibotonami, dipasupasu Tuhan ma, hupasahat hami ma ulos on, marhite pasupasu ni Tuhan. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Tubu anak ho inang, tubu singkoru. Tubu anak ho inang, tubu amboru. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon i, tinggal ho naposo. Ua pangaho. Burju olo ma ho marsimatua, marsianjuang ma hamu marsada roha. Malo-malo ma ho boru marsimatua, asa tanda ma ho inang boru ni raja. Horas. I do, horas. Jangan ya. Andar hela parjolo tu hamu. Ala ni angka situasi do tutu on, amang. Nuaeng songon na nidok nangkiningan tutu, amang. Ndang na baru berkeluarga be hamu. Nunga tang be hamu di aha keluarga on i, nga iboto hamu be tu dia do lapatan ni mandarhela. Ndang so hudok rasa nga iantusi hamu. Alai lam di aha ni ulaon on, amang, ndang so dingarar hamu sulang pahompu tu hami hulahulam. Songon sada mandarhela hami tu hamu tutu, amang. Asa ringgas ma, amang, tu adat marhite mandar on. Nangkin au ro hami nangkin. Songon na so adong do ditomu rohamu. Songon na hansit do roha. Nga ro hami mandok, nga ro hamu hape na i, nga ro hamu eda. Nga adong songon i rohamu nangkin. Tahe, nga rohangku do sipata. Maksudhu songon i eda dohot hamu, amang. Porlu do sapaan i, i do na porlu di hata, apalagi di hita halak Batak. Manang di dia i pajumpa, porlu do sapaan do apala na penting. Ndang apala hepeng manang na alani adong sibaenon. Alai porlu disapa, baik pe angka na mardongan tubu, baik na marhulahula, tarlumobi di edangku dison. Hurimpu nangkin tu dia hamuna hami tusan. Nga ro hamu eda, hurimpu songon i nga ro hamu. Alai tu joloan i adong pos rohangku di edangku dohot di amang dison. Hinorhon ni ulaon sadari on. Ingkon porlu ma hamu antongan. Maradat. Dohot baik angka na mardongan tubu. Hamu da eda da. Jadi on ma, amang da, mandarhela hupasahat hami tu hamu. Boan hamu ma on tu paradatan. Lam tu tangna ma hamu. Hipas ma sude tutu hamu. Songon i angka sangkap ni angka berenami. Nang songon dia pe tu joloan ni ari on, hipas-hipas ma hita. Hipas ma nang di bona ni pasogit. Dos rohanta antong da, amang da. On ma mandarhela tu hamu da, amang. Kalian sudah besar. Jadi inilah saatnya Tuhan memberikan berkat yang paling indah di tengah-tengah keluarga bere kami, lae kami. Jadi di sini Ompung mau memberikan doa, menyampaikan doa kepada Tuhan agar bere kami berlima senantiasa diberkati Tuhan. Apa pun cerita orang, mulai dari sekarang gak usah didengarkan lagi ya, masalah yang tidak baik. Tapi apa yang baik selalu diperhatikan, karena itu adalah tuntunan hidup. Jadi buat bere kami yang berlima, masih ada yang sekolah, ada yang sudah bekerja, dan sebentar lagi mungkin ada yang dapat jodoh. Jadi oleh karena itu doa kami kepada Tuhan, bagi yang sudah dewasa, biarlah Tuhan menunjukkan jodoh bagi kalian. Bagi yang sudah bersekolah, yang sudah tamat sekolah, Tuhan tunjukkan pekerjaan. Dan bagi yang masih sekolah, Tuhan berikan hikmat pengertian. Ingat dan percayalah firman Tuhan yang sudah pernah kalian dengarkan. Takut akan Tuhan adalah awal dari pengetahuan. Jadi oleh karena itu, bagi bere kami berlima, selalulah duluankan Tuhan di dalam hidupmu. Jadi, on ndang boi dibahasa Indonesiahon hata na sangkababa on, alai manang na songon dia pe, sungkun ma tanya nanti bapak sama mama ya. Nah, asa dohonon ma songon hata ni situatua, dalan ni hami tulangmu pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu on, asa tu joloan ni ari on begeon nami ma antong barita na ganjang sian hamu, barita gabe, barita horas. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tung tu dia pe bere nami laho mangalangka mangalului angka dalan ni ngolu, disi ma hamu dapotan parsaulian. Nuaeng pe pasahaton nami ma ulos on, baen hamu ma amang parmusik nami, musik na hombar tusi. Boti ma. Oi, sahali. Sahali.